explosivo ese. Tuve una pesadilla, creo. Chimpa, ya fuiste. Así, veo. ¿Estás haciendo pesadilla? Dale, huevón, no jodas, mierda. Rascale la pancita, vamos para quedar, ¿no? ¿Qué tal soy Chiva? Yo vine a tomar ese paseo. ¿Rico? Oye, si tú no duermes, ¿qué haces de mi chavo? No sé, estoy picado.